Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 12 Fevriye. Dan bilten tanto, en group kontrakter in fer protestasyon apremidi par ralye zot pick-up dan lale State House. Dwayenn Lenstiti Guy Morel in dir ki bann propriyeter pti biznes i devret ogmant zot konesans lo ki mannyer pour fer en plan biznes e administre finans dan en biznes. En group kontrakter ti'n ralye zot pick-up dan lale State House apremidi pour proteste akoz zot dir ki zot pa'n ganny bann kontra louvraz ki gouvernman ti'n promet zot. Enn parmi sa bann kontra i avek lakonpannyen Sinwa, Sinohydro Corporation Limited, ki pe agrandi danm La Gogue. Ver 1h30 apremidi, ti annan en laliny pick-up ki ti'n park toudilon lale State House. Bann drayver ti'n groupe pre kot baro State House e ti pe demande pour vwar Prezidan. Lamazorite sa bann kontrakter i manm lasosyasyon bann kontrakter ek propriyeter pick-up. Rezon se ki nou santi ki nou pa pe ganny gete dan nou pei, nou pa pe ganny sa ki nou pei i pe zere. E lekel zot? Nou bann biznes ki bann dimoun ki own pick-up, ki nou en kontrakter, nou annan plizyer transpor ki nou kapab, ki nou fer transportasyon, legzanp, epi nou annan lezot masin ki tou masinri ki nou annan Sesel, nou annan, ki devret annan, nou annan. Nou santi ki nou pa pe ganny gete akoz plizyer repriz depi 2009 nou'n parti meeting, meeting, parti meeting, nou'n ale, 2012 nou'n ale, 2013 nou'n arive lo latab. Dernyen moman nou'n bouz zwenn Prezidan lannen pase. I ti dir nou ki i pou get dan nou problenm. Nou'n ale, nou'n zwenn ankor, nou'n zwenn zot ankor, Minis Finans, apepre dan Oktob lannen pase. I ti dir dan bidze ki i pou donn nou en sans dan sa travay La Gogue, ki pa gro proze ki pe devlope. Sa bann kontrakter in menm dir ki annan bann gro pick-up ki'n ganny anmennen par sa lakonpannyen ki pe fer sa proze danm La Gogue. Dan mon pe pase, mon war lasose ki annan kat gro kanmyon 20 tonn ki ganny debarke lasose pour konpannyen Sinjo ki sorti Moris ki'n ganny sa kontra La Gogue. E rezon ki nou ti dir ki nou pou ganny en pe travay, nou pou ganny travay dan sa proze. E nou'n fini war ki nou prese deryer menm, nou pa pou ganny nanryen nou. Se sa rezon ki sa bann dimoun pe kriye, nou bezwen ganny en pe manze dan nou prop pei. Nou pa pou kapab, ki bor nou pou ale? Msye James Laporte i en lot kontrakter ki ti pe proteste. Nou ki nou pe rode en fair share. Parey zot in prononse toultan. Seselwa pran ownership Sesel, son biznes, son touris, pe enport. Me ki nou vwar, be zis bann gro gro konpannyen ki pe travay. Donn nou en sans e nou'n pare pour nou travay. Ver 3 er apremidi, ti annan anviron 10 pick-up ki ti'n alinyen lo lale State House e ti annan ankor ki ti ape vini. Dan ver 5 er, ler nou ti pran kontak avek sa bann kontrakter, zot ti ankor dan lale State House, e ver 7 er diswar, SBC ti repran kontak avek Msye Jeffrey Delaurier, in dir ki zot in fek kit lale State House, zot pa'n ganny okenn solisyon e ki demen zot pou vin ankor dan lale State House pour kontinyen proteste ziska ki gouvernman i donn zot en solisyon e renegosye bann kontra travay ki zot ti'n sipoze gannyen. Plis later pou ganny met a dispozisyon biznesmenn lo Zil Eve Praslin ver lafen premye kar sa lannen. Se Sef Egzekitif Lotorite ki responsab bann zone endistriyel, Lucy Athanasius, ki'n dir sa apre ki'n zwenn bann diferan partener parmi manm Lasanble Nasyonal e reprezantan lasosyasyon biznesmenn lo Praslin. Swivan en mosyon bipartizan dan Lasanble Nasyonal lannen pase, en komisyon ti ganny formen pour fer lanket dan fason ki later ti'n ganny distribye lo Zil Eve. Me avan sa mosyon, ti annan serten anomali, par egzanp, en lakonpannyen ki ti'n ganny plizyer kare later, sa komisyon ti rekomande ki sa later i reganny partaze avek lezot. I annan serten endividi pa ti'n respekte dele letan ki zot ti'n gannyen pour konmans devlop sa later, ki normalman i 18 mwan. I annan menm serten endividi ki ti'n ganny pas bay oubyen lease en kare later e zot ti revann sa lease pli ser. Dan en rankont familyarizasyon ki ti fer dan Sant Kominoter Grand Anse, bann zofisye Lotorite Zone Endistriyel, IEA, ti met azour sitiasyon, eksplik Lasosyasyon Biznesmenn Praslin e lezot ki, anmenmtan ki plan litilizasyon later pour Praslin pe ganny finalize, zot in konmans diskisyon avek Minister Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later pour ki bann kare later i ganny survey e ganny demarke e divize. Sef Egzekitif IEA, Lucy Athanasius, i dir ki pli gran defi ki zot pe fer fas avek, se ki annan bokou demann pour later lo Praslin. Napa ase later, sa problenm. E kwa sa pli gran defi lo Mahé, lo Praslin osi. E nou anvi ed tou dimoun. Selman keksoz osi, nou bezwen osi kapab gete bann ki annan mwayen pour kapab devlope, si zot ganny en bout later, pour devlope, pour kapab osi donn bann espas pour bann ki pa pou annan mwayen pour devlop later, be ki anvi fer en biznes anba sa. Oke, anba en twa. Madanm Athanasius i dir ki enn fwa ki alokasyon later in ganny fer avek en endividi ou lakonpannyen e pa ganny devlope dan sa dele letan ki 18 mwan, zot pe repran sa kare later. Nou, nou vwar se pour gete ki pe arive e pour dir zot nou pou repran later, akoz i annan bann dimoun ki anvi devlope. Ou pa kapab ganny en bout later zis asiz lo la. An tou, i sipoze annan anviron 30 000 met kare later ki pou pare pour distribye avek piblik. Chairman Lasosyasyon Biznesmenn Praslin, Christopher Gill, i dir ki retar pour apant later pe afekte demars pour keksoz bouz pli vit. Msye Gill i dir ki annan ankor de kare later ki pa ankor ganny devlope e ki zot pe propoze ki sa de kare i ganny met a dispozisyon piblik ki enterese. Any Seychelles University ki mon krwar pa i pou fer okenn proze isi in the midterm or long term. E lot i amphitheater, ki petet i pa tro neseser. Kwa, nou kapab annan inventory of 60,000 square meters. E ti annan serten kare later ki ti'n donn avek Vijay tou, ki sipoze repran, sa osi i tonm ladan? Wi, sa i tonm ladan. Bann lease avek Vijay, sipoze bann short term lease pour li fer dredging dan vwazinaz, e in fini fer sa. So, nou demande ki sa bann gran kontrakter ki dan Sesel plis ki 35 an, pe fer biznes, tousala, bann bilyader, zot a rod zot prop later. Sof pour UCPS, ki en service provider dan larezyon, Inner Islands, UCPS, nou demande ki li ganny en depo pour son makadanm ek lapousyer pour ed nou bann frer La Digue. Dwayen Lenstiti Guy Morel in dir ki bann propriyeter pti biznes i devret ogmant zot konesans lo ki mannyer pour kree en plan biznes e administre finans dan en biznes. Madanm Sheila Mohideen in dir sa bomaten pandan lansman en dezyenm formasyon pour bann propriyeter biznes ouswa dimoun ki ti a kontan konmans en biznes. Bann partisipan pa pou bezwen peye pour sa formasyon. Lartizana i en domenn ki bokou dimoun i antre ladan, me i tre enportan ki zot konnen ki kalite prodwi ki pou vann byen. E bann kestyon koumsa ki bann partisipan dan sa nouvo kour pou aprann. I fer dezyenm fwa ki sa formasyon i fer, premye ti an 2016, ler anviron 500 partisipan ti pran par. Se Labank Devlopman Afriken ki ti finans sa bann kour, e Lenstiti Guy Morel pe negosye ankor en 50 000 dolar pour fer sa en nouvo, baze lo evalyasyon ki zot in fer pour konn lafors ek febles bann propriyeter biznes. Sa en formasyon pou konsantre plis lo fason kree en plan biznes ek fason administre finans dan en biznes. Dwayenn Lenstiti Guy Morel, Madanm Sheila Mohideen, i dir ki zot pe ekspekte 200 partisipan pour sa enn training. Apepre 50% bann partisipan ki'n submit business plan, zot business plan pa ti alaoter pour zot pas. So nou'n santi ki sa i en area ki nou bezwen expand lo la. Nou'n osi vwar ki zot annan bokou weakness ki mannyer zot manage zot finans. Par egzanp, si ou pou al aste dipen, ou pase dan ki biznes ou pran, ou al aste dipen, or letan zot pe fer costing pour zot biznes, zot pa cost letan ki zot invest dan zot biznes, so nou'n vwar i annan gap. E osi bann lezot areas kot nou'n vwar i annan gap, nou'n devlope e apre sa nou'n negosye avek nou bann partners, SENPA, Ministry Entrepreneurship, pour nou kapab ankor tap laport African Development Bank pour nou ganny funding ki nou kapab lans sa dezyenm round of training. Pour le moman, bann enstrikter ki pou fer sa formasyon ti pe aprann plis lo bann konteni ki zot pou al anseny bann partisipan. Direkter Sant Biznes kot SIM, Madanm Marie-Céline Dialor, i dir ki apre premye formasyon, i annan dimoun ki zot biznes pe perform byen, me i annan lezot ki bezwen plis led. I annan ki pa ankor konmanse, i annan ki ankor, ou konnen, dimoun i depan lo zot abilite ouswa lo zot determinasyon pour zot al konmanse. Me selman nou pe envit bann dimoun pour vini akoz gouvernman in deside pour zot devlop sekter biznes, pour fer lekonomi diversifye baze lo biznes, loportinite i annan kantite. Selman si dimoun pa konnen kot i pou konmanse, ouswa i deza dan en biznes, i pa tro asire, i anvi fer keksoz diferan, i anvi vann kanmenm, i pe fer keksoz diferan, i pa pe fer larzan, pa pe fer sikse, vini, akoz se sa ki nou fer. Nou pa zis koze, fer teori, se pratik, e apre nou ofer en servis kot nou atrap zot lanmen, ti get en servis mentorship, kot nou fer sir ki zot fer sikse. Sa formasyon pour bann propriyeter biznes pou ale ziska Mars, e dimoun ki ti a kontan pran par dan sa bann kour i kapab kontakte Lenstiti Guy Morel. Gouvernman Lenn pe ofer bann etidyan Seselwa nef labours pour al etidye dan bann liniversite Lenn. Sa progranm i fer tou le lannen. O Komisarya Lenn pour Sesel in fer en port ouver Sanmdi pour donn plis lenformasyon lo sa bann labours ki zot pe ofer. Depi 1990, gouvernman Lenn pe ofer bann etidyan Seselwa labours pour etidye Lenn. Sa i tonm anba progranm Africa Scholarship Scheme, kot anviron 900 labours pour etidye Lenn i ganny ofer avek bann pei Lafrik. Isi Sesel, nef sa bann labours i ganny ofer avek bann etidyan ki pe al etidye pour undergraduate, postgraduate, ouswa menm doktora e resers. En reprezantan lanbasad Lenn pour Sesel, Stéphanie Duval, in dir ki sa progranm i anmenn plizyer benefis pour bann etidyan Seselwa. Bann course ki nou pe ofer i range from engineering, psychology, journalism, fashion design, en kantite varyete. Sel keksoz nou pa pe ofer medikal, apre nou pa pe ofer danter. Letan SBC ti pas kot sa port ouver Sanmdi, ti annan detrwa etidyan ek paran ki ti la pour rod plis lenformasyon. Ellie Barrault ek Sabina Esther i de parmi sa bann etidyan. The fact ki zot les ou swazir pour bann diferan scholarship, i en vreman bon loportinite e pour kapab ganny further studies. Parey nou pe gete, NHRD i ofer course osi, me selman sa enn i en lot loportinite ankor. Konmsi si ou pa'n ganny sans avek NHRD, ou still annan en lot swa. Sa bann labours i finanse antyerman par gouvernman Lenn. Lanbasad Lenn pour Sesel in dir ki sa bann etidyan i devret fer bokou resers avan ki zot fer zot swa liniversite pour fer sir ki zot ganny aksepte. Si i annan plis ki nef ki ganny aksepte dan liniversite, nou lofis nou pou fer en zefor an plis pour sey accommodate bann ki an plis. Bann etidyan ki enterese i annan ziska le 28 Fevriye pour zot fer zot laplikasyon. Apre, zot annan zis pour al lo sit enternet ICCR, Konsey Relasyon Kiltirel Lenn, a2ascholarships.iccr.gov.in. Ouswa pour plis lenformasyon ou menm led avek zot laplikasyon, zot kapab kontakte Lanbasad Lenn pour Sesel. En nouvo lakonpannyen i an negosyasyon avek gouvernman pour fer leksplorasyon petrol dan delo Sesel. Sa i lakonpannyen Sub-Saharan Resources Limited, SSRL, ki baze Langleter e ki'n anrezistre Hong Kong. Aktivite eksplorasyon petrol dan delo Sesel i ankor pe kontinyen, menm si pour en pe letan i napa bokou lenformasyon ki'n ariv kot manm piblik an zeneral. An se moman, i annan en sel lakonpannyen, JOGMEC, en lakonpannyen Zaponnen ki pe fer leksplorasyon apre ki plizyer lezot lakonpannyen ti abandonn sa aktivite pour divers rezon. Sef Egzekitif Petroseychelles, Patrick Joseph, in dir ki en nouvo lakonpannyen, SSRL, Sub-Saharan Resources Limited, i an negosyasyon avek gouvernman pour fer leksplorasyon petrol dan lanmer Sesel. In go through sa process ki nou fer kot nou donn lezot konpannyen 90 days pour zot kapab met zot aplikasyon osi. E letan in fini fer sa, li sa konpannyen ki'n win. E la prezan gouvernman Sesel in envit li pour vin dan Sesel pour nou negosye prezan. Savedir ti annan tender sa? Ti annan tender process, kapab apel li, wi. OK. Konbyen ki ti'n apply? Pour le moman, ti annan li tousel ki ti'n apply, me selman nou, nou prosedir, nou ouver laport pour tou lezot ki anvi apply pour sa menm. Si zot pa apply, nou, nou pa kapab fer nanryen, me si zot apply, then nou swazir sa enn ki pli bon parmi tou sa la. Msye Joseph i dir ki reste optimis ki Sesel pou kapab vwar e retir petrol dan son lanmer, akoz resers ek analiz syantifik i montre ki annan sa bann prodwi brit, i reste pour en lakonpannyen leksplorasyon dril en pwi kot i annan sa resours. Msye Joseph in fer resorti ki en lot defi ki Petroseychelles pe fer fas avek, se pozisyon bann defanser lanvironnman ki ti a swete ki leksplorasyon i arete. I annan en kanpanny enternasyonal ki apel Keep It in the Ground, e zot very strong lo lefe ki se hydrocarbon industry ki pe cause climate change, e keksoz ki mwan mon pa subscribe to, mon pa per pour mon dir, akoz napa lenformasyon syantifik ki prouve, konmsi ki prouv without, beyond reasonable doubt, pour dir sa i lefe. I annan plizyer largiman lo de kote sa. E nou, as en pei, nou bezwen asize, negosye, get lasyans byen, annou aret tou keksoz ki nou trouve, nou blanm lo climate change. Nou annan en pti, kapab dir, en pti rigol ki nou'n fer depi dan lepok larenn. Epi nou build en kantite lakaz, e sa pti rigol i overflow, nou dir climate change. Non, it's mismanagement sa, ou konpran? Nou bezwen fer sir ki nou met lasyans byen dan tou sa ki nou fer, e annou etidye byen tou keksoz, e annou pa les nou pei perdi en sans servi en resours ki ti a kapab ed li petet sorti dan det. Msye Joseph in dir ki pour sirmont sa bann defi, neseser annan en polisi nasyonal ki endik fason ki gouvernman, biznes, lendistri ek bann lazans i kapab travay pour lentere pei dan en fason soutenab e dan latransparans. E sa size latransparans ti parmi pwen for ki de eksper sorti kot Sekretarya Enternasyonal EITI ti met lanfaz lo la. EITI, Extractive Industries Transparency Initiative, i baze Lanorvez e i etabli standar global pour bann pei ki annan lendistri ki retir bann resours anba lanmer ek anba later, parey petrol, gas, sarbon, mineral, parmi lezot. Sesel i en kandida EITI depi 2014. Enn sa bann eksper, Inez Marquez, in dir ki zot pou bezwen travay lo standar ki apropriye pour en leta zil parey Sesel. We're looking into how we can adapt a bit how the EITI works here so that it really doesn't look at aspects that are not relevant here, but really looks at what is key. So sort of narrowing a bit the attention to the key areas here. That is absolutely one challenge with implementing an international standard when you have countries that are at very different stages. Inez Marquez in osi met lanfaz pour tou bann parti konsernen travay ansanm, vi ki Sesel pe kontinyen avek son langazman pour rode e retir petrol dan son lanmer, anmenmtan ki en pei avangard dan zesyon e proteksyon lanvironnman. Lakour Siprenm in rann zizman dan en ka ki ti arive pandan lannwit le 29 Zilyet lannen pase, Grand Anse Mahé, kot en zonm ti ganny bate. Ti annan trwa akize dan sa ka. Premye akize dan sa zafer, Claude Loiseau, en garson 22 an ki reste Grand Anse Mahé, in kondann 3 an prizon e en lanmann 50 000 roupi pour okazyonn dimal lo Marcel Doglé. Dan sa 50 000 roupi ki Loiseau pou bezwen peye, 40 000 pou al pour son viktim, Msye Doglé. Si i pa pey sa lanmann, lakour in osi ordonnen ki Loiseau i fer en lot 6 mwan prizon apre ki in konplet son 3 an. Letan ki in pase lo rimann pou ganny tire dan son santans. Lakour in osi enpoz lanmann lo de lezot akize ki ti enplike dan sa zafer. Sa i Shane Tolfree, en garson 21 an ki reste Au Cap, ki li i pou pey en lanmann 10 000 roupi, 5 000 roupi ladan pou al pour son viktim, Msye Marcel Doglé. Si i pa peye, li osi pou al 6 mwan prizon. Tolfree in deza fer 6 mwan lo rimann. Trwazyenm akize dan sa zafer, Neil Amelie, 23 an, ki reste La Gogue, lakour in enpoz en lanmann 25 000 roupi, ladan 15 000 roupi pou al pour sa viktim, e li osi si i pa peye, i pou al 6 mwan prizon. Dan sa lensidan ki ti arive pandan lannwit le 29 Zilyet lannen pase, Grand Anse Mahé, akize prensipal dan sa zafer, Claude Loiseau, ti bat Doglé avek en baseball bat dan son figir, kot i ti okazyonn blesir e osi kas son lezo. Letan i ti rann zizman, Ziz Burhan ti dir ki in pas sa santans 3 an prizon lo Claude Loiseau, prenon kont gravite sa lofans. Ronnie Reginald, ki annan 37 an, e son frer Ryan Reginald, 22 an, in ganny kondannen sakenn en lamann 8 000 roupi. Sa apre ki zot ti menase e enterfer avek Lazans ki lit kont drog, NDEA, le 12 Zilyet lannen pase. Se Lakour Siprenm ki ti pas santans lo zot Zedi e zot devre pey sa sonm avan le 8 Me sa lannen. Lofans kont en trwazyenm akize ki enplike dan sa ka in ganny retire. Lakour Siprenm in konmans egzamin levidans ki pou servi dan ka kot ansyen lazans NDEA ti sezi 3,9 kilo kanabis e 49 plan kanabis kot en direkter lotel ki reste Bel Ombre. NDEA ki konmela Unit Kont Drog ti fer lafouy kot sa zonm le 30 Me lannen pase. I ti ganny sarze pour kiltive e fer trafik drog kontrole e posesyon drog avek lentansyon fer trafik. Ozordi, se zofisye forenzik ki pe konfirm bann levidans ki pou servi konman legzibit. Me avoka sa sispe, Anthony Derjacques, in dir ki sa zofisye pa en zofisye apropriye. Pour le moman, sa sispe i ankor large lo kosyon e se Ziz Ronnie Govinden ki pe ekout sa ka. Sa ka pou kontinyen dan Lakour Siprem Vandredi 9 er bomaten. Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen i dir ki i pe fer lanket dan en lensidan kot en zanfan lakres ti ganny trouve dan lanmer Perseverance Vandredi. Sa minister in dir dan en kominike ki sa pti garson 5 an ki ti dan servis childminding apre lekol kot lakres Perseverance e ki ti kit lakour lekol san ki personn ti apersevwar li. En zabitan Perseverance ti fer CPR lo sa zanfan avan ganny transporte kot lopital Perseverance pour swen medikal. Sa pti garson ti apre ganny transfer kot lopital Sesel kot i ti ganny admit e i ti ganny large yer. Sesel ti parmi 130 pei ki ti'n rasanble Dubai pandan wikenn pour eksplor bann diferan fason pour ed bann gouvernman atraver lemonn asire ki zot pep i ere. Se ti Vis Prezidan Vincent Meriton ki ti pe diriz delegasyon Sesel kot sa some. Sekreter Deta pour Eliminasyon Lapovrete Dick Esparon e Sekreter Prensipal Zafer Sosyal Linda William Melanie ti osi form parti sa delegasyon. Dan kad sa some, bann partisipan ti zwenn dan bann latelye e koz lo bann topik ki pou ede amelyor byennet zot pep e fer zot ere. Rezilta sa bann diskisyon pou ganny mete dan en dokiman ki bann gouvernman ava servi konman en gid. Sa some mondyal ti fer anba patronaz Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, ki Vis Prezidan, Premye Minis Emira Arab Ini e dirizan Dubai. Ti osi annan plizyer lorganizasyon enternasyonal ki ti partisipe. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten. Mersi pour swiv.